Nangwi ang waya baro tamo Tiprasarok kuno lama kwrwi wngwi tongo. Aboni bagwi norokni a tangmaya barano samung tangnani bagwi hwnwi ang nongkhorwi khaikha. Ang bagwi asirwad khlaidi. Haya khe chini dopha se painai kha. Bo ani kok toni bai kotor line pere tongo. Ano bai kotor ang swikha. Oro Nini tangbaya. Ani passbook ba checkbook kwmawi. Tangnani hinwi uansugwi nongkhorwi tongo kaka. Takri. Ano nokni phone number se swijak ni. Ang bo phaiya, phaiya hwnmani yathek baijak kaka. July ni 21 tarikh o kaisalai kwlaiwi. Bike bo jana sai. Aha, nogo hapna naikhe je kaisalai kwlaiwi yathek baijak. Oh, chakla to ang tini ba. Tar mo khaini, 80 bosor. Oro nwng rajani rajotwo khai jar mo khainai. Nini Communist Party ni jora sikha. Ang pore jora sikha ya pore bahai communism thangkha. Dosra chong. Communism Tiprasa sorbonas khlaikha. Ei somosto ghotna phaikhe, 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 phaikhe. Prai 2025 porjonto phaikha na. Acha, acha, acha. Ama sanano 80 bosor ni ta. Abo kebo maya khe. Jeswk phano pori di, jeswk phano pass khlai phai di, jeswk phano degree nai di, norok tei mal ya bo. Aro othik ni se kwcham paitho ang sim se narwgo. Kebo narwk ya, koi thangkha ni Nishikanta ko NC, NC to kangsa bo silai ya. Kangsa bo silai ya. Ama tlang ni. Abo onek asmai nini. Do, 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 do. Tarko to hase. Do, do, do. Hingke mo kangsa tlang sai sidi. Do, do. O ani Kokborok bai jibon dorson swimani kwmano script bai. Acha, acha, acha. Aswk, aswk. Aswk, aswk. Kwmano script bai Kokborok bai ang kwmano script jibon dorson. Mo ani sera dorson hinmano. Omo, sera bo. Omo. Omo kwcham. Kokborok bai ta. Kwmano script bai. Abore sabse kaham sera ano. Abo ani, mane, Tripura juni emon jaga kwrwi, dhormo ori Sabrum, yang Sonamura hoite ekbare Mizoram porjonto somosto coverage khlaijak oro. Bibhinno jagani bwswk gorib, bwswk kangal, bwswk mai chaya tong bakya, bwswk bidhoba ma, bidhoba bwswk manwi twinai. O Anando Bazarni mura bisingo besero nok chikon sao kwlai tongo. Abono sab saiman. Abono sab kisa, sob kisa jagaro bastob ghotona se. Jara gari mo tongnai, gari mo tongo. Aro bo mai masiya. Ang khe aro ani aro. Ang ya do. Oro khe man masa sine. Ani wngwi. O jaga o. Bai chikon, ga chikon, mala hinwi tongo. Oh. Tinjon bhumika borok. Acha, acha, acha. Nukmano ro, ang to no saimanya. Do, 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 do. Je, bai chikon, ga chikon, mala hinwi tinjon oro, borok oro bhumika o swijak tongkha. Acha. E borok no sao. Acha. Borok no somosto kisu o, bisi be bai chikon. Borok jotono MA pass do. Jotono sikito MA pass. Ebong oro porini jabo aste aste porini. Hingke kaka, abono ang nini aro phaimani to nini ashirbad nanani phaio. Nanani. Ang maya bara tamo Tiprasa rok. Kuno lama kwrwi wngwi tongo. Aboni bagwi norokni a takmaya barano samung tangnani bagwi hinwi ang nongkhoro kaka. Ang bagwi asirwad khlaidi. Haiya khe chini dopha se painai kha. Bo ani o toni bai kotor line pere chini. Ano bai kotor ang swikha. Oro Ang Jubo Samiti khlaimani nwng to saimano, Jubo Samiti khlaikha. Hingke aboni pore Ponchom Toposil dabi khlaina oro schedule khaikha. Tamokhe chini dolo onek borok tongo do, Drao song, Abo song, Kormochari Nishikanta song, Naresh song da. Kintu prokritopokkhe tribal ni je songram ta Samacharan song khlaidi. Samacharan to zero se. Samacharan zero se. Bo haino yango kolom twinai kisa kagoj twinai potrika go somoy thangkha bising. Bino ekta obodan no phunuk di moti khaikha ni. Ang Loskor mamla. Ang ses khlai rwkha Loskor no. Prai 1.5 lakh Loskor tongo. Bono wansa rok se Das Namasudra Loskor hama hama teibo bangwi thangkha do. Ebong Dosra prothom mukhyamantri ni pore bo Loskor ni birudhe nakos khlai rwkha. Bo Dosra swi rwkha Loskor rok tei ST facility maliya. Ang pore Loskor rok thangkha Guwahati High Court o mamla khai. Age raja ni amol ni document phunukha. Borok no Loskor no raja swikriti rwmani a kagoj potro boni yago tong to, abo twi phunukha. Hai phunuk phano Guwahati High Court nakos khlai kha borok no. Do. Hai aboni pore haino borok Supreme Court o mamla khlai ba tei Loskor rok. Hingke Dosra khub samung khlai kaham. Ang bono oro prosongsa khaikha sanai. Hingke aboni pore Dosra khomota chutokha. Hingke Jubo Samiti phaikha, jot ta Congress bai. Hingke aphuru Dara Kumar Welfare Minister. Bo kisuman siya Loskor somporke. Hingke bini office phaikha ano hwno. Ang to Loskor somporke kunu khuliya. Kintu mamla to ma yachaknai sorkar, ekta sorkar thangphano, tei sorkar, Dosra sorkar thangkha, tabuk tei sorkar phaikha, kotor mamla to se ma yachaknai abo phaikha. Ang to saimaya khe thani, hingke ang saka Drao no ang thanai. Drao no ang thanai, nwng ano sudu aro gari bhara rwi phiri, tei chanani akonani oro sar rwnai. Ang thangkha. Thangkha kena aro BB Deb o ukil tongmani. BB Deb aphuru Delhi tongo do. Delhi tongkha khe bono ma kha khe ang thangkha ta ang to o aroni o Supreme Court ni ukil ta, wansa ta, o age Guwahati High Court ni Chief Judge tongmani. Bo tabuk Supreme Court o ukalati khlai. Hingke BB Deb no santa dong thangkha, bini no sini. Hingke ata thangwi nai bo bai malai khe, malai khe, onek kisu kok sakha, mote, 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 Loskor ni birudhe abo Tripura government nono narwkha. Oto 3 lakh moto rwkha nono. Nono narwkha. 3 lakh 4 lakh sara Supreme Court kono kok kwrwi. Nono narwkha. Hingke ba nwng chini pokhe mane fight khlai sidi. Hingke bo sao ang to khalai thwngno ang to Loskor sombonde kono totho saimaya. Jakhe ang abo ang tamswk khalai maya. Hingke ang rwnai saka. Ano saka Loskor kisa ang rwnai. Bo teibo saka Loskor thani emon document tongo. Raja namano borokno likhito swikriti rwmani. Swikriti rwmani. Borok bo ST Debbarma hinwi, ST Debbarma hinwi, Laskar Debbarma hinwi se. Hai khe tongo, somosto document tongo, omono tamo. Hingke ang saka bono nwng ta wadi ang. Hingke bo tamo wala, ang bono saka da motamuti Laskar Bangali se. Pura Bangali, bini chehara Bangali, sob kichu kotha bata Bangali, kok, somaj tomaj, bibaho sado, somosto kichu bo joto Bangali no se. Bo bai khe ST man ba. Tamo khe ST man mani o document bai se bo ST man khe ang le tamo khainai abono pore. Hingke bono Mister Debbarma hinwi no. BB Deb. BB Deb phaikha agino. Acha, acha, acha. Ao BB Deb phaima pore ten dini sa ang o thikana saima kha ba. Bini phone number thikana siniya. Hingke ano no Mister Debbarma nwng 9tar pore phadi. Thik 9tar pore se phadi no. Ang aphuru se nini office ni phainai. Yakung yak suinai tiffin khlainai ang thik 9ta somoi ang ani study khaio. Nwng thik 9tar pore se phadi. Ba, 9tar ni to diri to niral stobdho somosto tam khainai, tam khainai. Hingke Tibar babu no ang saka ta Tibar babu ni chini officer ma. Ye, ano Tripura Bhavan ni Punjabi driver kaisa tongo abo. O mane ekta Tripura Bhavan ni driver no bo gari chal. Hingke bono makha. Bono makha hingke ang kiriya. Horo bono. Hingke aboni pore, aboni pore bono bo bai twlangwi thalaikha. Thalainai bo bai kok sakha, 7ta, 7:30, 5ta, 10ta, 11ta bajikha. Aboni pore bono ta ma ano. Mister Debbarma, after all, আমি তো বাঙালি। আমি বাঙালি হইয়া লস্করের বিরুদ্ধে কতটুকু কাজ করতে পারবো? বাহ! তখন ang uanakha, বাহ! আমি লস্কর তো আপনারা বাঙালি, কিন্তু আমি তো বাঙালি। আমি বাঙালি হইয়া লস্করের বিরুদ্ধে আমি কতটুকু কাজ করতে পারবো? ও, তখন ma, bo tamo khlainai, bo bipod se, yang sorkar bo bono narwk rwkha. Khe, hingke ang saka ta bono, দেখুন, এখন গণতন্ত্র, রাজতন্ত্র kwrwikha. এখন রাজতন্ত্র নাই, এখন গণতন্ত্র চলছে। এখন রাজতন্ত্রের আমলে যত কিছু কাগজপত্র, দলিলপত্র সব অকেজো হয়ে গেছে। তাই না? Ho. Ang se khali rwngkha. Ani bui khe maya. O bokhorok se phaiya ta, abo khe sana se rwngya ta hai se. গণতন্ত্র যুগে তো রাজতন্ত্রের আমলে যত কিছু, যেমন যে কোনো প্রথা, ওটা homo Birchandra Manikya ukil tongmani bini o Birchandra Monobo. Bini tamo homo. রাজার আমলে যত দলিল পত্র, কাগজপত্র, যত টাইটেল tongmani, সব কিছু তো শেষ হয়ে গেছে। এখন লস্কর যদি রাজার অর্ডারে যদি প্রাইভেট ফেসিলিটি, তাহলে তারাও গেছে। রাজা নাই। রাজা নাই। রাজার অর্ডারে, রাজার যতদিন ছিল, তখন রাজার অর্ডারটা ভ্যালিড ছিল। ভ্যালিড ছিল। তখন তারা এই সুবিধা পাইছিল। সুবিধা পাইছিল। এখন তো রাজা নাই। রাজা নাই। এখন তো রাজা নাই, তাহলে কিভাবে হবে? তখন bo niral wngkha. একবারে নিরাল wngkha. এখন রাজতন্ত্র নাই, সব কিছু শেষ। জমিদারি প্রথা, জমিদারি প্রথা, অম্প্রথা, সমস্ত কিছু নাই, সমস্ত লুপ্ত হয়ে গেছে। লুপ্ত হয়ে গেছে। কোথায় গেছে? দেখো না, সারা ভারতবর্ষে জমিদারি প্রথা কিছু নাই। Hingke no wngya ta bo. Hingke no thik no nwng samani thik no, thik no. Hingke no je Debbarma nwng Khna, nwng o kokrokno draft khlai di, ang pogwi thango. Nwng je buchimani, nwng je saimamani, o kokrokno nwng khna Ingreji bai. Ingreji bai type khlai twi swi ya khe draft khlainai, nwng 2-3 din phano nangthung, phainai, nwng draft khlai. Hingkhe ang Tibor Bhavan o phaikha. Phaina ang 2 din draft khlaikha. Erpore 2 din draft khlainai, point to point, point to point rwnai, erpore char prista ang khlaikha, oro type khlaikha. Type khlai ya kunai bina thangkha. Bina thangkhe, bini thani rikha hingkhe, bo naikha ano, "খুব ভালো শুনছি, খুব ভালো শুনছি। এখন আমার ড্রাফট করতে, আপনার প্রসিডিং ড্রাফট করতে কোনো অসুবিধা নাই, আপনার তো দেখে আমি করব।" Abo khlainai hingkhe dividend age phaikha. Ang duibar, tinbar, horni 11ta porjonto tongo. Hingkhe abo pore jokhon aboni ani ma bo draft khlainai Supreme Court o jokhon title khlaikha, abo Loskorok ses. Ang to, ang sachi me do, heri phaikha hingkhe, bo to draft submit khlaikha, petition submit khlaikha, writ petition rwkha. Ang pore ang nogo phai tongkha. Office tongkha. Tam khojani, tam khojani. Ulo phat sapai Dainik Sambad o sao. Dainik Sambad o sao. Loskorok Supreme Court o mamla khaimani borok chana khamnai. Ba. Hingke tini bu jaga thangmo. Bisandro, ama ang siya. Abono kaka. Ha? Abono norokni tangbaya barano ang tangnani hinwi no uansugwi tabuk nangkha khe abono norokni mangno success khainani hinwi no tini ang nangkha kaka. O sir, mo hai ek number important, sari important. Aboni pore Sixth Schedule, do, Sixth Schedule, chwng puila phuru Jugosmriti Panchamrito chwng dabi khlaio. Karon Songbidhano Sixth Schedule kwrwi Tripura o. Assamni tribal simi se mannai do. Songbidhan takhon swijak tongo. Assamni tribal simi se Sixth Schedule ni subida mannai. Mannai. O jaga no Tripura maya. Maya. Hingke chwng aphuru ses porjonto Panchamrito se dabi khlai rikha. Hingke Kokborok Roman script bai tei tam tam hingke bhumi pherot 1960 theka, bhumi pherot ni char dopha dabi khlai rikha. Phaite, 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 oro chwng oro phalaiba, abo 1981 o Indira Gandhi Tripura phaio. Hingke bo Raj Bhavan o tongo. Hingke aro thangwi bo bai malai khe tei chwng. Indira Gandhi bai. Hingke bini no saikha, "Madam, chwngno Sixth Schedule se tini so. Schedule area se salo, schedule area, chwngno schedule area. Tribal jekhane jekhane tongo, after schedule area di, Sixth Schedule chwng nai obo logi logi." Bo tamo kha, "No possible Sixth Schedule for Tripura," so. Paikhande wansarok tribal, pure tribal belt hinwi abo kwrwi kha Tripura o. Karon wansa Tiprasa joto gram elaka o mix wng thangkha. Mix wng thangkha. Mix wng thangkha, kaje abo sombhabya hinwi sao. Abo sombhabya. Hingke no bukhuk bai to salaikha, borokno borokno guide khlai khe document nango. Do, document salaiya. Bukhuk bai to salaikha, abo ses ya. Kintu document bai se bono guide ma khlainai. Hingke no mo tam khlainai, mo khlainai, chwng bo Indira Gandhi samani thik tongo, je compactness kwrwi khanai bo samani, abono uttor to chwng rimaya ble, bakhe compactness kwrwi chwng sai maya, bo wansa hal ha kothino. Kintu aboni pore nokhorni phai chwng moklai kha. Mogwi 4 din ang mogwi tongkha. Aboni pore Buddha Bura, Bustu ba town jaga sai Debbarma do, bono settlement o jaga kwrwi. O stage ta map, map sinai. O nang gram bhitti, map kun area rok. Ati khai, khai, bono tesa ta. Takasai Debbarma, Takasai Debbarma hamkuk abo, sabse expert ta, Buddha bisi chaya. Abo sa asol borok kwrwi ang thani phuru. 4 din pore. Harinath ni pore ano. Hingke tamo? Bo nini se okra na kisa kaka? Okra, 6 bosor ta okra. Ano Harinath, tamo? Kasa buddhi ma khan se. Hingke ang bwkha thanda se tam, tam jani. Bahai buddhi hinsa. Khna de. Jekhan jekhan tribal compact tongo, non tribal tongo, aboni chwng map toyar khlai sinai so. Map toyar khlai sinai. Hingke borok khwnai jikma somoi 4 din moto somoi de chwng kwrwi map tongo. O borok town abo sobse kaham. Dekha kaham ta expert. Abo sobse kaham. Hingke 4 din pore, tabuk no ADC map nugwi diba? Nukha, nukha, nukha. O kwkhwrang bai kwchak. Ha? Nukha. Kwchak hingke chini dang khumo? Kwchak khe chini wngkha na. Ni borok o kwkhwrang. Kwkhwrang, kwkhwrang se wngkha na chini kaka. Kwkhwrang kwbang. Hingke hakali borok 4 din bising borok pura map toyar khlainai ang thani yaphar rikha. Iko naidi to. Abo khe bo bukhukni 81 da na 80? Mo saibiliya 81 wngkha, 81, 82. Abo nwngnai, 81, 82. 84 to mankha chwng. Mankha abo. Abo swkang kheno aro phaikha. Torkari Indira Gandhi se mura jodi sai se tongkha do. O map khali borok. Hingke map rwphaikha hingke naiba bo kubui. Tribal elaka kwbangma wansa khe kisisa se. Do. Karon gram bisingo wansa tongkhe majority wngna nang le. Kintu a jagao sida wansa kisisa se tini tei do. Sirimo. Hingke no mankha Buddho no tei chwng thwiliya tamo. Dao pore, dao pore ang Bijoy wngkha tinjon. Samung samung thaya. Jao ang Bijoy Rangkhol tinjon ang. Chwng a map khebwi Delhi thalaikha. Aphuru joruri somoi Indira Gandhi jail o thai diba, 14 din. Bo khomota se aphuru. O Janata Dol phai diba. E borok Janata Dol ni andolon khainai borok jail o dakha. Hingke aphuru Murojit se Pradhan Mantri. Hingke bini aro thangkha khe bini guard tongo. Aro thangkha chwng bini guard tongo, chwng Pradhan Mantri kisa manwi nango, chwng no kisa sai rwdi. Hingke no jai matro thangwi bo sorkar mantri mantri Tripura ni phaio, hodi hodi ba. Loge loge. Aphuru loge loge bulki da. Indira Gandhi hingke ek mas aswk rwi tongo. Aswk bohot loge. Rohadi. Bising thang habwi, habwi nai bini table kormo o a map no phunugwi rwkha. Ang sakha, "Sir, Tripura o chwng ADC elaka naimani, tribal elaka naimani, tribal compact no sikuri hinwi o joha phunugwi chwng nukya." Sir naidi tabuk, omo naidi. Tribal compact no stop tong kwrwi na. Biyo bonai bo. Yes, that is tribal compact. Also, tribal compact no stop. No, aro joto tongo. Kintu ani khomota kwrwi. Chwng saka Mano nwng Sixth Schedule rwsidi, o compact no o jaga de borok chwng naisingwi simi o phaikhe abo non tribal rok borok hamang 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 se member songkha rok bisingo tei bung thang chwng no Sixth Schedule hai. Bo so ani kuno apatti kwrwi Sixth Schedule rwnani. Ani kuno apatti kwrwi, kintu parliament o ani songkha goristo kwrwi. Ang abo katai katai se, sudu marginal katai katai se ang sorkar thikwi tongo. One third, two third majority nango. Karon je kono tisani khe bill ma tisu parliament, mas ma tisu. Bill ni hwnkhe abo bahai kasma ba. Bill ma tisu je parliament o ani two third majority kwrwi. Simple majority se ani. Kaje ani pokhe sombhob ya. O sir thik tongo. Sir no samani thik tongo. Hai hinwi chwng tei tamo khlainai hinwi chwng phirogwi phai. Phirogwi phainai abono chwng aswk lai kho tamo khlainai hinwi o khaisi. Tamo khlainai, tamo khlainai hinwi. Hwnkhe abo 84 o, 1984 o chwng achugwi twi thiralaikha. Tei o se Indira Gandhi bo thangwi malainai. Aboni swkang se. Buddha Bura bai Samacharan Tripura. Indira Gandhi malainai 83 o. Congress bai alliance wngwi bachakha. Alliance wngkha. Aphuru bo Indira Gandhi saman tongo, jodi chwng khomota thangkhe, hwnkhe ang chinta khlainai to. Ye khomota paikha, bo khari thangkha. Ye aphuru chwng aswk laikha je Samacharan thangphikha borok Buddha bai. Aro thangnai, phirogwi phaikha. Hwnkhe tabuk Bikram Bahadur Jamatia o Pulthana bini no chwng aro mung achuk agwi. Bini aro, hwnkhe aro achuk laikha do, Samacharan. Hwnkhe tamo khe sadi tabuk. Hwnkhe Buddha borok no je kok phwrwngjak amtam. Tamo khe sadi tabuk. Hwnkhe abo Indira Gandhi amta amta khlai tong tabuk dai ko se ta. Ele Basanta Dada Patel se malai phi borok. Basanta Indira Gandhi malai ya, Basanta Dada Patel se malai phi o. Nar ni apo ngak ni. Jai hok, abo pore 84 o chwng aphuru teisa thangphinai. Indira Gandhi ni hai de ya teisa thangphinai. Je 83 bo kok mama. Tokno teisa thangnai. Hwnkhe je sap sap thanai. Ang dra Samacharan Nogendra do. 84 o. Hanya to Chakma tam tong, hinwi aro thang. Hwnkhe 17 July, 17 July, jekono program Tripura Bhaban ma khlainai. 17 July, hwnkhe Samacharan ang swkang thangnai. Ang swkang thangnai Simla o, Simla o ang kisa berainai, thik ang 17 July Delhi Tripura Bhaban jekono sokainai. Hwnkhe chwngno sokya bo phaikha horo. Kintu bo phaimani chwng saimanya. Karon bo to late phaikha kiba horo, naithotok jat jat room thwi tonglaikha. Ha, Tripura Bhaban emon jinis ta abo gwdang. Automatic dol sanai. Bo room o sabo tong kebo saimanya nw. Jodi o achuk rok sai khe ta. Achuk jodi room number sai khe nwng khe saimanya. Hwnkhe, kono khoti kwrwi. O scrutiny ni bagwi SDM ni theke ano din. Nogen bai, bisi bai ang room o, Nogen tei kaisa room o. Hwnkhe bo horo phaina Pacharan chini room number swngwi paikha. Hwnkhe thik phungni 5ta bajo hor se tongo, Delhi khe pura hor se. Hwnkhe dogda thok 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 khe tongphai. Tokon khe ang khurui ni Samacharan se. Bag bag twijak, kamchwlwi twijak, sob ready. Hwnkhe ang sakha, "Nwng biyang phai tabuk? Nwng biyang phai tabuk?" Bono, bo ang tongliya, ang phirogwi thangse Agartala o. Ang Simla thango siya bachama tongo, aboni ni siya ang Shillong thwi rwinai, ang Agartala thangnai. Are, tamo nwng Shillong thana ba, nwng siya bachama ba, oro nwng bwswk Delhi se siya bachama bisi sogwi bini injection ba, joto Delhi se sogwi baio. Nwng to thana ba, hing tok thang sidi, thana ke thang di. Kok sidi, aswk tong arkha. Ei wngkha choritro. Phirogwi phaiya. Aphuru ang tongmo ang bai Nogen 7 din pore phirogwi phaiya nai cha. Thangsinai, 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 thanai khe thani. Dise chingle tongnai. Chwng kwnwi tok tongnai, hinwi tongkha. Oro khe Nogen laisijagwi tongkha ta. Thik ase. Doka kangkha ang tei waisa phaidi sinai SDM theke obo khai nai. Oh, tei wala se. Tokoni nini bag nang na bag. Bag to nangya kaka. Gari o tongo, gari. Oh, gari da.